Jesús termina avisando, es un cutín orella tende. Parte semana 2 com Jesus. Nuestra parte semana, o Salmo 110, versículo 1 teco 4. Senhor avisa-me, sentado aqui na mi mandrechi, mientras me tahasibo inimigo nan banque pia sossegar. Por de Sion, Senhor lo entregabo e bastão, señal de bo poder. Manda-te inteira de inimigo. Bo pueblo ta seguibo o gusto, dia bo mostra bo poder. Vesti de fiesta sagrado, ata bo guerreiro nan joven. Serena for de seno de aurora. Senhor ahora, le no quebra su palabra. Lo bota sacerdote pa sempre de rango igual como Melquisedec.